Dziękuję. Spoko, dzisiaj ci kierowcy są. Umyj swoje auto tutaj. Ty, a motor mogę tam umyć na tych szczotach? Ło, ale strzeliło. Ej, to by było ciekawe, nie? Wsadzić motor na te szczoty, nie? No jedź tą Elką, kurde. Ja sobie to w ten sposób ominę. Coś mi to dało? Wydaje mi się, że tak. No i nie, chyba winda nam ucieka, tak? No, uciekła. Masakra. Dzień dobry, pierwsza paczka. Druga. Wszystko i do widzenia. No to pierwszy klient odhaczony. Czy on będzie cofać? Oczywiście, że będzie cofać. Dobra, bo ja czasu nie mam. Dzień dobry. Pierwsza paczka. Druga. Wszystko i do widzenia. Człowieku, kola dojechała w całości, rozumiesz to? Ty, ale no po co mi przeszkadzasz, nie?